Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahidil qahar, al-azizul ghaffar, wa mukawwiril laili 'alan nahar, wassalatu wassalamu 'alan nabil mustafal mukhtar, wa 'ala alihi wa sahbihil akhyar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Segenap lapisan pujoe, marilah sama-sama geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geubi keu geutanyoe seuhat badan, warah pikeran, seuhingga ka dapat tameutatap muka, tameucanda tawa, taduek-duek tapeugah haba nibak malam nyang mulia nyoe. Seulawat beuseurta salam hana tuwoe cit geutanyoe sanjong sajikan keupada keupangkuan alam, seurang revolusi Islam nyang pangkat gobnyan hanjeuet tabloe deungon S1, S2, meuleubihi pangkat profesor dan doktor. Beuliau nyoe beurtitel Habibullah nyang beurpangkat Rasulullah, boh até daripada Ibunda Aminah, aneuëk daripada Ayahanda Abdullah. Keukaséh Allah, soe kheueh beuliau nyan? Tak laén dan tak bukan adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hana tuwoe cit keupada al dan sahabat beuliau seukalian nyang seuiréng baho seuayôn langkah, banbandum peulosok sama-sama geukunjong, laôt sama-sama geuarong, jurang sama geutreun, bukét sama geudaki, untông sama geubagi, rugoe sama geutanggong, deumi untuk geuteugakkan siôn beundera Islam nyang meutulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Takzim wal ikraman kamoe nyang seutinggi-tingginya keupada Allahyarham Abu Rohani geutanyoe beusama, tameulakée bak Allah beu keuh geuteumpatkan beuliau nyan sajan ureuëng-ureuëng nyang gét di sisi Allah. Takzim wal ikraman kamoe keupada walidi ummi beuseurta keuluwarga. Takzim wal ikraman kamoe keupada abi ummi beuseurta keuluwarga. Takzim wal ikraman kamoe keupada seuluruh dewan-dewan guru nyang masih beurnaung di dayah Darul Huda Paloh Gadeng, seurta nyang teuristimewa keupada seuluruh talabah-talabah nyang sudi kiranya neukeubah seugala keubebasan dan keunikmatan sideh di gampông deumi untuk nak tuntot iéleumé sinoe di dayah teucinta Darul Huda Paloh Gadeng. Hadirin para talabah-talabah nyang neumuliakan lé Allah, maraknya sosial media jameun jinoe nyang di mana ureuëng le seungaja geugunakan hanya untuk peureuloh, peulalo, peuanco, bahkan neubayangkan keudroeneuh naseb geutanyoe siuroe-uroe dipeumeu'en lé sosial media, mulai daripada tabeudôh éh phon hingga sampoe óh taneuk éh lom. Le ureuëng jameun jinoe Teungku nyang leubeh geupeuntengkan peukara dunia keutimbang peukara akhirat. Gaya peurgaulan modern geukeudepankan, seudangkan akhirat geubeulakangkan. Keu soal gaya, kiban cara mandum cara geuilah daya supaya beu gobnyan ukeue. Teutapi masalah akhirat hana meugeupako pih, hana meugeupeurumeuen pih. Masalah akhirat bagi gobnyan jeuet ata ilikot-ilikot mantong hideh. Peudeuh droe bak sosial media beu teulihat keuren, teulihat mupéng, seolah-olah ureuëng chik gobnyan peujabat, ayah geuh konglomerat. Jadi meunyoe bagi gobnyan, péng tinggai geusunglap-sunglap, jeuet poya-poya juba nyang galak, jeuet peuhabéh-habéh ho nyang hawa. Maka jih, tanpa geutanyoe sadari, tanyoe keuadaan dalam jipeulalo deungon sosial media nyan, jipeurugoe deungon gaya-gaya modern lawét nyoe. Hinoe kheueh teurangkat até Al-Fakir untuk lôn mé saboh syarahan nyang beujudul Gara-gara Sosial Media Udeb Jinoe Le That Gaya. Hadirin, para talabah-talabah nyang neumuliakan lé Allah. Peugah-peugah meungenai teuntang sosial media, cikot-cikot meungenai teuntang gaya modern, beurati teungoh tapeugah teuntang keuadaan donya jameun jinoe. Nyang mana jameun jinoe nyoe meuhana sosial media dalam udeb teuh, hana ianggap udeb. Kok kamu nggak ol-ol dibilangnya, nyan ban meuhana sosial media. Maka jih Teungku, istilah mangat tapeugah jinoe yaitu HP Teungku, HP. Siminét hana HP sang han udeb i, siminét hana HP sang han leupah ipeuleueh nafah. Nyan ban terikat lahé batén jih ngon nyang namanya HP. Macam model aplikasi jinoe dum Teungku Teungku sekalian na lam HP, mulai daripada Instagram, TikTok, Twitter, Telegram dan lain sebagainya. Maka jih Teungku, gudang nyang paleng rayeuk maksiet jinoe TikTok lam HP. Lôn, lôn teujeuet jamin. Han patéh cit peuriksa keudroe, neukalon nyoe peue kon nyang lagée lôn peugah. Seubab lam HP nyan dumpeue na Teungku, macam model na. Putra hawa taneu-eu, putra meuheuet untuk taneukalon. Hawa taneu-eu rumoh Syahrini kiban. Hawa taneu-eu vlog Nikita Mirzani putra kiban. Putra ipeugét Nikita Willy uroe nyoe. Tinggai tatuléh mantong mandum serba iteubiet meunurot versi-versi jih inan. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk bansa jinoe, wahé teungku-teungku sekalian, ka imeugoyang-goyang, ka imeujogét-jogét lam aplikasi. Nyang deuh aurat ka keudeuh, nyang na meujilbab pih ipeudeuh, ladôm saboh teuk nyang leubeh parah lom. Nyang meucadar pih leubeh parah lom. Digoyang-goyang, digrob-grob cén-cén lam aplikasi nyang nan jih TikTok. Lam aplikasi nyang nan jih TikTok. Gob meulagu tanyoe peuraga, meunurot musik, meunurot nyan gaya. Nyang inong goyang ngon inong, na nyang inong goyang ngon agam, ladôm peulop irama, irama India, cén keunoe, cén keudeh. Na saboh teuk lôn kukon, lôn teumé watée uroe nyan teuntang masalah geupeujodoh lé ureuëng tuha. Mak i likot, ikheun jih lagu ikeue. Jih ikeue mak i likot, ipeudeuh mak-mak i lam lagu. Tarek teuh musik India, peudeh musik India. हम तो हम ही से turalo. Hana paih lagu nyan, hana paih, gantoe, gantoe laén lom. रे ना दिल पल पल दिल के पा, जुग से नरी हर कसा। Tuléh caption hinan, "Aku hanya bisa pasrah dengan perjodohan ini." Abéh masalah-masalah pribadi, masalah-masalah privasi, peuék bak sosial media, upload bak sosial media, na karu rumoh tangga lakoe ngon peurumoh, upload bak sosial media. Nyan keuh nyan jameun jinoe. Maka jih Teungku, hana lé uroe nyoe martabat aneuëk Aceh, leubeh-leubeh nyang inong di Aceh Teungku. Nama Aceh sudah lama tercemar pada pandangan orang luar. Beuneupatéh. Eh, neupatéh lé? Eh, neupatéh? Nama Aceh sudah lama tercemar pada pandangan orang luar. Beuneupatéh. Lheueh peristiwa tsunami, cukup le perbedaan nyang gohlom takalon sigohlom tsunami. Pakaian ureuëng Aceh uroe nyoe Teungku hana lé geuturi droe geuh. Galak pakaian, pakaian budaya luwa. Pakaian ureuëng Aceh uroe nyoe hangeup teuh takalon, seusak nafah teuh. Óh taneuk kheun astaghfirullah pih ka, alhamdulillah pih hanjeuet. Meunyoe kheun awak nyoe ipeugah, outfitnya harus keren, kalau nggak keren nggak ngetren, bro. Karena ikut-ikut. Karena ikut-ikut, karena ikut-ikut. Karena ureuëng Aceh nyoe latah, Teungku, ureuëng Aceh nyoe latah. Tanyoe toh nyang meu-eu, toh nyang takalon nyang galak teuh. Peulom phon-phon tanyoe nyang pakai keunan, nyang phon-phon tanyoe pakai abéh hayeue, abéh reman nyan. Abéh reman nyang phon-phon tanyoe pakai. Nyang peulom jinoe meugah that teuntang iPhone. Tai kuping, tai kuping nempel di tempe, nggak iPhone, nggak FYP, bro, iba. Nyan abéh mandum. Meu-eu HP nyan mandum, bloe mandum, bloe, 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 peutrot, peutrot nyan ban. Nyan ubena pineung ureuëng syik i gampông, sawét ureuëng syik i gampông iroh mandum deumi jak bloe HP meutuwah nyan Teungku. Meunyoe kheun awak nyoe HP mata dajeue, tapi roh nyang pakai. Maka jih Teungku, jaga aneuëk-aneuëk geutanyoe Teungku, jaga aneuëk-aneuëk geutanyoe. Peulom nyoe tanyoe calon-calon suami ukeue, calon-calon keupala rumoh tangga ukeue, calon-calon keupala rumoh tangga, jaga aneuëk-aneuëk geutanyoe Teungku. Oh, miseue taneuk bloe HP, taneuk pakai sosial media nyan, silahkan, silahkan pakai. Itu hak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Teutapi beurilah atoran dalam cara tapakai HP. Bék sampai hinan teumpat tajak mita dosa-dosa jariah. Bék sampai hinan teumpat tajak buka-buka, tajak pamer-pamer aurat. Nyoe kheueh nyang le tateumé jameun jinoe. Kareuna ka jeuet keu adat, ka jeuet meu-eu, ka jeuet keu model. Padahai lam Al-Qur'an jeulaih neupeugah bahwa, "Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihinna. Zalika adna ay yu'rafna fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurar rahima." Peue teuma neupeugah lé Allah, "Wahai Nabi, Wahai Nabi, peugah lé gata keupada peurumoh-peurumoh gata dan aneuëk-aneuëk inong gata dan peurumoh-peurumoh ureuëng mukmin. Hendaklah mereka untuk jitôb jilbab keu seuluruh tuboh mereka, nyang demikian itu agar mereka mudah untuk taturi, sehingga mereka hana mudah diganggu, dan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Hadirin para talabah-talabah nyang dimuliakan lé Allah. Peue teuma teuma neupeugah dalam ayat nyan, wajéb keupada kaum muslimin dan muslimat untuk geutôb aurat mandum, terutama ilée kaum ureuëng inong, kaum ureuëng inong. Karena le jinoe bak sosial media taeu nyang tukang buka-buka, nyang tukang pamer-pamer aurat cit le ureuëng inong. Mamandum ureuëng inong tabuka. Oh tabuka phon ka Syifa, Bulan Sutena, rata hinan aneuk inong mandum hinan. Maka jih watée tapeurkirakan jinoe Teungku, ureuëng nyang pakai sosial media nyan cit le keu persen negatif keutimbang persen positif. Takalon keu jinoe paké ureuëng gara-gara sosial media. Deuh ayeb ureuëng dum bak gara-gara sosial media. Nyang meurumoh tangga anco phon-phon cit gara-gara sosial media. Nyang inong-inong yok-yok hinan peudeuh-peudeuh aurat, pamer-pamer aurat cit bak sosial media dum jinoe, bah le bak sosial media. Sedangkan dalam Islam, gaya udeb Islami nyoe huköm jih wajéb bagi sekalian muslimin dan muslimat. Dan gaya udeb jahili nyoe hareuem. Hanya saja, dalam keunyataan jinoe justru membuat geutanyoe prihatin, Teungku. Sebab justru gaya udeb jahili nyang geuharamkan nyoe kheueh nyang mendominasi sebagian besar gaya udeb umat Islam saat nyoe. Takalon kheueh jinoe bak sosial media, ureuëng geumeugaya hana cocok lé, hana sesuai lé deungon norma-norma syariat agama. Sehingga takalon kheueh jinoe ureuëng le geucok panutan rot sosial media. Le geucok panutan rot sosial media. Maka jih, jeuet cok Teungku, silahkan, silahkan cok. Nyoe nyang tacok kon nyan, roh meucok ata hal-hal negatif sabe. Nyoe keu seorang suami, keu seorang suami keupala rumoh tangga nyang geuiem mantong teuhadab nyan nyoe geuén dayus. Han geuteumé cumbée syeuruga suami nyang geubiarkan peurumoh geuh hana jitôb aurat. La yadkhulul jannata dayus neupeugah, han geuteumé cumbée syeuruga. Soe teuma dayus nyoe? Alladzi la yagharu ala maharimi, nyang hana rasa cemburu keupada mahramnya. Soe teuma dayus nyoe? Alladzi yuqirus su' ala ahlihi, geubiarkan peurumoh geuh hana jitôb aurat. Maka jih, tôb aurat, tôb, tôb, bék peudeuh-peudeuh lé bak sosial media. Bék ngon gara-gara sosial media, gara-gara model, gara-gara ngetren, aurat tajak pamer-pamer, tajak buka-buka hinan bak sosial media. Hadirin, para talabah-talabah nyang neumuliakan lé Allah. Berdasarkan penyampaian Al-Fakir saat nyoe, jeuet neucok keusimpulan bahwa tôb aurat nyoe meurupakan wajéb bagi seuluruh kaum muslimin dan muslimat. Kiban nyang geumaksud tôb hinoe, yaitu tôb seukalian tuboh beuseurta beuntuk-beuntuk jih. Keudua, meugayalah seusuai norma-norma syariat Islam. Bék sampai ngon kareuna gaya, kareuna sosial media, kareuna udeb di era jaman peunoh deungon sigala macam model, teutapi aurat mudah-mudah untuk tajak pamer, tajak buka-buka keunan bak sosial media. Nyang keulhée, meuudeblah deungon keuseudeurhanaan mantong, kareuna Nabi na peureunah neupeugah, "Seubaik-baik peukara adalah peuteungahan mantong." Hana suah tameuhabéh-habéh that, kareuna meunyoe gadôh tapeuturot donya, uroe nyoe tangieng na rumoh model minimalis estetik, ka payah tapeugét rumoh lagée nyan. Na taeu makanan merek-merek rasa makanan nyang barô teubiet, ka payah tacuba, ka payah bloe. Na taeu Honda model barô, ka payah bloe. Na taeu moto teubiet model barô, ka payah bloe, gantoe deungon moto nyang awai. Maka jih han akan peureunah seb, Teungku, han akan peureunah seb meunyoe gadôh tapeuturot model dan gaya-gaya lawét nyoe. Maka jih, meuudeblah deungon seudeurhana-seudeurhana mantong, hana suah takarat that, hana suah tameuhabéh-habéh that bak donya nyan. Dan geutanyoe sibagai aneuëk, tanyoe beumuphom cit, bék ngon gara-gara geupeuturot gaya model geutanyoe, tapeususah, tapeuapoh-apah ureuëng syik nyang mita nafakah sideh di gampông. Bék ngon gara-gara ngetren dan model-model geutanyoe, jeuet keu beuban ureuëng syik geutanyoe sideh di gampông. Sekian nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kurang ulôn tuan lakée meuáh. Pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat teutulông nyang hana salah, hana bak awai teuntée na bak dudoe. Akhir kalam ulôn tuan ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.